Berdad, nos tabata practicamente basta dilanti. Ora el a caba, nos por a presencia e otro gruponan cu tabata bin patras. Y mane bijvoorbeeld tabata tin un grupo di Trinidad cu a bin cu grupo di baile, anto nan tabata den nan trahe, den estilo con nan ta bisti. Anto e mucha muhernan basta sexy manera di bisti, bisti eigenlijk compara cu locual anos ta echt mas cover up manera ta bisa, pero bunita, luhoso. Nan tambe ta luhoso, pero nan ta menos paña riba nan curpa, si mi por pone bisa asina. Y nan ta expresa esey den baile, como bailando soca music, all out, ke men e tabata algo diferente. Bo ta haya tambe mane bijvoorbeeld Republica Dominicana mes, a bin cu cierto un trahenan cu ta hasta nan cara ta wordo gecover, ke men bo por imagine cu e cara tin full un ta di full un, con ta bisa esey? Ja, un cara grandi, un mascarada eigenlijk grandi. Anto esey ta nan touch, nan feeling touch di cada trahe cu nan traha. Dus ke men esey si, sigur. Bo por a wak un diferencia entre eseynan sigur. Nan tabata tin mas, ban pone asina, tabata tin mas drum band cu brass. Simplemente, y di esaki si, tur ta cu tabata tey tabata di Santo Domingo mes. Pero tur ta toca un solo liña, mi no sa con pa explic'e, pasobra esey bo tin cu wak of biba e momento einan pa bo comprende kico precies ta. Anos, den nos caso, nos ta echt muzikaal gericht. Dus nos ora e brass zona y e drum zona, tur hende por identifica un cantica. Locual nan tabata hasi ta algo otro. Mi no sa si tin un nomber tradicional p'e, por ta un persona di Santo Domingo por splica esey mas miho. Pero nan ta bijvoorbeeld, bo ta tende e ritmo ta zona, anto bo ta tende e manera ta bisa un shout den e brass. Dus ba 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 ba, manera tikin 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 ba ba tikin tikin ba ba. Asina nan ta keda bay constantemente y hopi cu e ritmo. Pero no, anos no ta asina, nos ta echt implementeer, bo ta echt tende e cantica mes, manera ta un coreografia di musica completo.